illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Al-Fatihah ila khadim Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa a'immatihil kiram wa sahabati wa qarabati li Rasulillahi ajma'in, wa ila arwahi jami'il awliya wa syuhada wa salihin wal a'immatir rasyidin, wa nakhussu khas ila Sayyidi Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, wa ila Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, wa ila Sayyidi Syekh Muhammad Samad Madani, wa ila Sayyidi Syekh Asad Banjari, wa ila Sayyidi Syekh Abdul Samad Al-Falimbani, wa ila Sayyidi Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani, wa ila Sayyidi Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Mandili, wa ila Sayyidi Syekh Muhammad Zain Bukan, wa ila arwahi jami'i masyayikhina wa masyayikhum, annallahal karimur rahman yataghashshahum birrahmah wal maghfirah, wa yu'idu alaina min barakatihim wa ulumihim wa nafahatihim fid din wa dunya wal akhirah, wa ila hadratin nabi wa alin nabi syai'un lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Minum dulu. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqqaha fid din wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, at-taimu syakiru bimanzilati shaimi sabir. Wa qala aidan, idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Faqila wa ma riyadul jannah ya Rasulullah? Qala hilaqu dzikri au majalisul ilmi, au kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Banyak-banyak kita bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam hari ini kita selalu diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala macam-macam nikmat, terutama nikmat umur, diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan iman, diberikan kekuatan anggota badan kita, sehingga kita bisa sama-sama dengan nikmat yang kita sebutkan tadi, kita bisa kembali melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diwajibkan kepada kita semuanya, yaitu tadi adalah kita sembahyang subuh, sembahyang subuh ya, sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah di langgar yang kita cintai ini. Selalu kita berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan sembahyang kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjadi sebab keselamatan kita di dunia wal akhirah, masuk surga bersama Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, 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 amin ya rabbal alamin. Minum pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Masih anu lagi, masih apa ngaran ini? Gatal rakungan masih. Tapi ayo ja husnuzan, insya Allah lain Omikron gitu nah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam hari ini kita sedikit lagi membicarakan tentang syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar sidin, ujar Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Mandili rahimahullahu ta'ala, dan ketahui olehmu bahwasanya tiada sempurna syukur itu melainkan syukur mereka yang meluaskan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan adanya. Maka melihat ia pada tiap-tiap sesuatu itu akan hikmah dan rahasia dan yang kasih Allah Subhanahu wa Ta'ala padanya, maka mengerjakan ia akan dia. Jadi ujar Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Mandili rahimahullahu ta'ala, kada sempurna kita mensyukuri segala nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala itu kecuali kita meluaskan segala pemberian-pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meluaskan itu bahasa kitanya itu napa ya? Artinya kita merasa syukur banar. Jangan kita diberi sebuah anu asa sadikit terus. Jadi rasa ini pang nang paling besar sudah. Jadi bila Allah Ta'ala memberi nikmat lawan kita, anggap itu adalah nikmat nang paling ganal terus. Jadi bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala kadada nikmat tu nang halus-halus, tu ada, semuanya besar-besar barataan. Semuanya ganal-ganal nang diberi Allah Ta'ala. Sebuting haja pian diambil oleh Allah Ta'ala. Kita ni kan melihat mata ya, kalau melihat pas pian mata kan katarak, ya lah, nah, jar dokter ya, anu napa aja bila melihat orang pusing mata. Ada nang melihat orang ni bilang kada bakapala lagi, sudah hilangan kepala orang. Melihat nasi itu putih wara, kadada biji-bijinya itu sudah. Nah, baru kita akan merasakan, ya Allah, masya Allah, nyamannya melihat. Ya Allah, dahulu kita ketika diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala mata melihat kedua-duanya nih, asa biasa-biasa kita. Asa kadada syukur-syukurnya, sebab kita biasa haja. Si anu gan malihat jua, si anu gan malihat jua, si anu gan malihat jua jar. Kadada kita nang artinya napa ya, membanggakan pemberian Allah Ta'ala tadi itu. Nah, jadi ujar sidin, kada sempurna syukur kita itu kecuali kita anggap semua nikmat-nikmat Allah Ta'ala itu luas barataan, semua besar barataan, kadada nang halus-halusnya. Nah, jadi itu kesempurnaan syukur. Jadi kita ini kan kadang-kadang amun nang ganal, hanyar duit tu jaka mun 100 tu belum syukur lagi. Amun kada 500 hanyar, masya Allah, masya Allah, cium-cium kan, alhamdulillah, alhamdulillah aja. Mun 100-an langsung budam kantong aja tu gen 100-annya aja. Masih sedikit aja, padahal 100 tu kan syukur sudah. Modalnya Tuhan kita tu nah diberi Allah kesehatan. Nang paling syukur itu kita diberi nikmat agama nih nah. Napa nikmat agama nih ya? Ya tadi kawa sembahyang, kawa berjamaah pulang, kawa duduk di majelis pulang, itu syukurnya kita tuh akan ketahuan kena bila kita sudah innalillah. Amun kita belum mati lagi biasa-biasa ya. Sama am jua aku duduk di warung, sidin duduk di langgar, sama ai hukumnya jua. Kadada ai bedanya jan. Nah, misalnya tuh, aku ja di rumah ja mendangarakan live-nya aja kan. Mendangarakan siaran langsungnya aja ada aja ja. Sambil minum kopi, sambil nang bini maurutakan di belakang nah. Ada kita duduk baistilah ka langgar ya kalo. Itu kira-kira sama lah nilainya di hadapan Allah Ta'ala lah. Lain. Lain. Kenapa ya? Karena ujar ulama, bila kita duduk di majelis itu ada lain pada kita tuh. Anggota nang hadir itu lain pada kita ada. Kita bersama para malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita duduk di majelis itu dengan adab. Baistilah kita pulang, baniat mulai di rumah. Malam ini malam Salasa nah. Maraha pokoknya ditembak sidin ke aku, datang tuh pang sudah. Siap sudah. Pakai baju besi sudah. Kada apa lagi sudah, seorang ni rancak jua disambat sidin ja. Han? Ya Allah, tapi mun di rumah kita berdiam mendangarakan. Adabnya tuh ada sambil, apa ngarannya, sambil berokok kita mendangarakan, sambil buhuncu ada nang besalawar simpak wara misalnya, Guru Bahit bebacaan tapi dalam TV. Nah, itu jua jar ulama kita, napa ya, barakahnya kadada kena. Di hadapan perguruan nih, guru di dalam TV kah, di luar TV kah, di hadapan itu sama aja seharusnya. Adab kita tuh. Cuma yang ngaran kita orang biasa nang ini sambil makan nah. Nah lah jar sidin tadi tuh lah jar. Ulangi pang lagi jar. Nah, kadang-kadang napa ya macam-macam ai, kada babajuan, kita kada bakarudungan misalnya. Nah, jadi napa ngarannya tadi lah, artinya kita bila kawa duduk di majelis ilmu, kawa umpat sambahyang bajamaah, ini kita akan marasai kena syukurnya tuh bila sudah dalam kubur. Nah, untungnya ai aku jar. Untung tuh pang sudah. Apalagi ngaran untung, misalnya makin lagi lah. Untung banar tuh pang sudah bila kita nih kawa bajamaah. Walaupun urang nang sudah meninggal dunia itu, ujar ulama kita napa ya, minimal ya Allah, hidupakan ulun satumat barak, maapa handak. Pertama handak sembahyang, yang kedua handak bersedekah. Karena saking melihat besarnya pahala sedekah dan sembahyang tadi itu. Biar ulun dua rakaat barang. Rabbirji'uni la'alli a'mala shaliha. Kembalikan aku ya Allah, sekalipun aku handak sembahyang satumat barang, witirnya barang, sarakaat barang. Imbah sudah melihat pahalanya, hanyar kita nah ada kita, mudah-mudahan kita ni nah ditarima Allah Ta'ala ya kalo. Duduk di majelis ilmu, mahabisakan waktu kita. Ada nang baistilah kada tulak ka kantor, kada tulak bagawi, padahal ke Jakarta jadwalnya ya kalo misalnya nih. Mahadangi pengajian dulu jar, mahabisakan malam Salasa. Handak tulak hari Salasa, isuk Baram Jamil pulang. Kada jadi tulak pulang. Mana? Jaka ditelepon-telepon orang nih takuni ha. Telepon orang aja terus tuh ya lah. Cuma ya tadi tuh pang orang sudah napa ngarannya tuh. Ya tadi memandang balasan akhiratnya tuh nah. Bagi kita dunia-dunia ini sejuta kah, 2 juta kah, semiliar kah, kadada banda-bandanya, sedikit pun kadada bandingannya kalau sudah melihat balasan akhirat. Ya lah, sedikit pun kita orang nang sugih-sugih tuh lah, tapi inya kada bisa nih, kada bisanya manabung gasan akhirat. Dunianya aja tuh nah. Amunnya kada bisa gasan akhirat nih, kaina di akhirat menangis. Menangis tuh pang sudah. Syukurnya tuh dalam dunia aja inya. Alhamdulillah nak ikam lulus, alhamdulillah ikam ini ini, Pak, luar biasa tuh pang, rumah ganal kita lihati, mobil lihati ikam sebuah seorang sudah, ini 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 macam-macam. Tapi kada sampat menabung gasan akhirat nih. Batanding lawan orang nang katuju duduk di majelis ilmu, katuju sembahyang berjamaah. Ya lah, walaupun dilanggar aja. Asa jangan di tangah jalan aja dilanggar orang bujur. Ya lah. Hah? Betanding ini di sana nih, mana bebanyakannya? Pasti nang urang-urang nang kada pernah hadir di majelis ilmu, kada pernahnya maambil benda akhirat tadi, manyasal tuh pang sudah. Bakasugihannya dinikmati. Siapa menikmati? Bininya di WA kawan sudah. Lah pokoknya bila sudah habis idah lah, siap melamar aku jar. Nah. Mbah, mun urang sugih tu biar tuha gin ada nang handaknya lah. Dua hari dimakaninya Baygon mati nang bini. Sugih am. Misalnya tuh ya, tapi kalau benda akhirat, benda nang pengajian, sembahyang berjamaah, kita bersilaturahim, itu kaina syukurnya. Syukurnya tuh mun sudah kita di dalam kubur. Alhamdulillah, tuh jar Tuhan pahala ikam, tuh ikam ini. Kada kawa, kenapa ya? Kanapa maka Allah kada manampaiakan dalam dunia nih pahala-pahala nang akhirat nih? Karena dunia nih halus. Karena dunia nih kada kawa manampung, itu aja sudah. Kada kawa manampung balasan nang Allah siapkan gasan urang nang taat lawan Tuhan. Kalau dalam dunia ini kita sabiji dunia nih dapatnya sembahyang subuh, dapatnya sembahyang, bukan sembahyang subuh, dapatnya sembahyang sunat subuh aja sudah kalah dunia ini sudah. Nah, tapi kita nih kaya apa handak sembahyang sunat, lo sudah nang ahyal qulub fatahya wa aslih ya Allahu bi hanyar datang itu ya lah. Sawat haja pang nang kaya itu ya lah. Soalnya nang membaca ini malilihat dulu nah, sembahyang lagi sidin jar. Mahadangi nang kada sampat tuh ya urang sudah tuntungan. Allahumma salli ala Muhammad Allah. Nah, itu kada salah lagi tuh. Itu munnya sembahyang sunat jua, pas sembahyang wajib habis waktu, haram hukumnya sembahyang sunat tadi itu. Walaupun ganal pahalanya ya lah, tapi ini tertinggal. 6.30 hanyar bangun tuh, jangan sembahyang sunat lagi, apalagi basuh sepeda motor, basuh panci badahulu. Belum sembahyang panci dibasuh, betatapas ya Allah. Ah, jam 6 sudah. Murid panci dibasuh yang sembahyang belum lagi misalnya. Nah, itu bangkrut ngarannya. Nah, jadi makanya jar ulama apa? Jar sidin lah, supaya kita itu sempurna syukur itu, luaskan nikmat Allah Ta'ala. Arti luaskan itu artinya anggap ganal barataan. Napa nang diberi Allah Ta'ala. Apalagi dasar ganal barataan sudah. Tapi mun kita ni katuju pang malihat tu ka atas tarus, kada mau ganal lain nang pun saurang ya lah. Pun urang aja dilihat tarus, pun saurang halus aja. Padahal itu ganal jua sudah. Kada usah nang malayau pikiran pian tu lah. Nah, jadi ganal aja kita ni jua, ampun kita ganal jua pambarian kalau kita mamandang kepada nang di bawah lagi. Ujar Nabi kita tu lah, "Khaslatani man kanata fihi katabahullahu syakiran sabira." Dua macam jar Nabi, apabila ada nang dua macam dalam diri kita nih, Allah tulis kita itu orang nang syukur, orang nang sabar. Nang pertama, man nadhara fi dinihi ila man fauqahu. Orang nang memandang kepada agamanya, masalah agama nih, nang dipandangnya orang nang di atasnya. Artinya, urang tu lah, kita nih kawa sembahyang misalnya, sembahyang subuh, rumah parak banar ya lah, alhamdulillah ja. Urang Yahya Kayum datang, kita ke langgar, datang ke masigit. Sakalinya kita pas datang, ada sudah kai-kai duduk badahulu di situ. Jam berapa pian kai? Aku ja sidin jam 4 sudah di sini sudah. Maja kita sidin tuhanya. Tuhanya sidin kawa sudah. Han. Kita nang anum nih bilang kada kawa, kadada lagi puasa Rajab nih. Ada nang tuha-tuha urang puasaan nih lah. Nah, kita memandang bab agama nih harus lebih pandang urang nang di atas, rugi aku si sidin tuha aja kawa, masa aku kada kawa. Sidin nang jauh pada langgar aja turun, maka aku nang di subarang langgar kada turun. Jangan tasinggung nih subarang langgar. Nang di higa-higa nih kada turunan, nang datangan nih urang bakandaraan. Ya kita di masjid kita tuh ya lah. Nah, bila sudah maghrib hibak kandaraan, isya hibak kandaraan. Bakandaraan berarti urang luar ini, urang jauh pinanya. Urang higa mahiga mana nih kadada nih. Nang aslinya nih, nah penduduk aslinya mana? Yang dicari ada haja urangnya. Nah, cuma kita ya gitu, kalahnya kita tuh urang jauh-jauh datangan. Bila mendangar pengumuman di anu ada pengajian, apa, malam apa guru, apabila guru, mencacarian banar. Ada kita di hadapan saban hari membaca, ya kada turun jua. Tahu sudah jadwalnya, tukang bagi ha pulang, ya kada turun jua urangnya. Tukang share, soalnya tukang share ini kada turun, kisahnya aja. Misalnya tuh ya kalau katuju membagi ceramah-ceramah, saurang kada suah nang turun-turun. Nang dibagi nih Guru Sekumpul, Wali Saman, nang dibagi misalnya tuh ya lah, kadada nang wali-wali nang biasa, wali kutub barataan, saurang kutub-kutupan nang dibagi. Mudahnya nang kaya itu tuh han, tahu haja kelebihan ilmu tuh tahu haja, sembahyang bajamaah tahu haja kelebihannya sudah. Cuma urang pang mamutiknya sudah, saurang kada dapat buahnya apa-apa. Itu rugi jua kita. Asyaddu hasratan yaumal qiyamah. Sepaling rugi di hari kiamat jar Nabi kita napa ya? Urang nang apa, saurang manyampaiakan, urang nang mamutiknya. Urang mamutik barataan. Rami, rami wadah kami tu kam jar pangajian. Mana wahini bemakanan pulang jar. Bah, alhamdulillah banar. Pian malam apa apa turun? Kadada pang lagi aku turun jar. Cuma alhamdulillah pang. Nang kaya itu tuh han misalnya tuh. Ya tapi syukur jua pang kada mengganggu ya Allah, nang ngalih ini mana sudah kada turun mengganggu pulang. Bila pina mic-nya cabut sidin, hilang talinya salambar misalnya. Nah, jadi makanya kita syukur lawan Allah Ta'ala itu sudah. Nah, pandang urang tu pang kawa ha, masa aku kada kawa. Kita masih anum lagi. Nah, itu bila kita mau nang kaya itu syukur tuh kita. Bila mau nang kaya itu kita bersemangat tuh kita beribadah. Nah, dan bila kita memandang kepada dunia, itu pandang urang siapa? Urang nang di bawah-bawah aja. Masalah dunia nih, maraha. Urang anu, ya tu pang si anu pang biasa hainya. Aku ni syukur am sudah beisi rumah sudah. Adi tu pang menyiwa. Beumuran menyiwa ya lah. Banak dua, banak tiga, kada kawa. Kita ni alhamdulillah am sudah. Nah, itu. Nah, jadi pokoknya kalau di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, makam kita manusia ini kadada nang sakit tuh kadada, syukur terus seharusnya. Dasar nyaman ya Allah. Mulai lagi halus, ya Allah, kaluar surangannya kada tahu di kuitan, kuitan maka beoperasi. Kan kaluar nyaman kita sudah. Kada betagih, bah baju, bah kada, sudah ditukarakan, balum lagi kita nukar baju, balum bisa bepander, ada nang memikirakan sudah. Ini kayapa nih, anu, imbah kawin misalnya, kayapa menyusui anak, duit kadada. Kada lawas pas sudah 5 bulan, 6 bulan baganal kutang. Kada, maksudnya napa ya? Artinya kada salang bamodal-modal Lactogen, apalagi Dancow tu kada tapakai. Tuhan tahu haja pada inya kada baduit. Jadi jar Tuhan modal di awak ikam haja kan cukup ai. Nah itu Tuhan memikirakan sudah. Kan syukurnya mula lagi halus kita nyaman terus. Mun handak mainan tu lah bebaya mahamuk haja, nah aja mainan am keluar sudah. Kada tahu aja lah. Nah, nang kaya itu han, sampai ganal, sampai babini dibiniakan pulang, sampai baanak pulang, nyaman terus urusannya, yaitu mangaluh haja terus. Dapat laki pulang, laki kaya urang jua. Nah, bakamih lajang pada urang ha pulang sudah. Syukur aja lagi sudah. Dapat bini haja jua. Cuma ya kita kadang-kadang malihat urang di atas tu pang. Malihat urang nang nyaman-nyaman tu nah. Masalah dunia ujar Nabi kita, mun kita handak syukur tu lihati ka bawah haja. Jangan tapi cangang ka atas kena sakit gulu. Nah, yang ka atas. Krek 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 ya, ya lah. Hati ke bawah aja tuh nah. Supaya syukur, nah, supaya syukur lawan Allah Ta'ala nih. Karena syukur ini membawa ke dalam surga semalam. Kemudian, maka melihat ia pada tiap-tiap sesuatu itu akan hikmah dan rahasia dan yang kasih Allah Subhanahu wa Ta'ala padanya, maka mengerjakan ia akan dia. Jadi, supaya kita syukur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, napa? Maka melihat ia jar sidin pada tiap sesuatu nang diberi Allah tu ada hikmah. Tapi kada wajib Allah Ta'ala bila kita bersyukur tu menambah tu lah, kada wajib. Nya Tuhan tahu haja, Tuhan tahu haja hikmahnya tuh. Kita berdoa misalnya, ya Allah kendaraan, ya Allah ganti, ya Allah kendaraan, ya Allah ganti, ya Allah. Jadi jar Tuhan tahu aja ikam banyak sembahyang, banyak bersyukur. Cuma mun digantiakan wayah ini kena kada ka langgar lagi sudah. Kada ka lagi pengajian kena. Oh, maagaki nang kendaraan aja terus bisa ke asmara tiap minggu, gitu lah kan ya lah. Jadi jar Tuhan syukur jua ikam nih, cuma Tuhan maandaki kaina supaya tetap istiqamah, jadi kada dibayar dahulu, kada ditunaiakan dahulu syukur tadi. Kenapa ya? Karena hikmahnya Tuhan tahu. Hikmahnya tu gasan kita supaya kita tetap bersyukur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahasia Allah Ta'ala nang tahu. Dan bermula mereka yang tiada melihat ia akan dia, maka hendaklah melazimkan ia akan mengikut sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena di dalamnya beberapa hikmah dan rahasia, sekalipun tiada mengetahui kita akan dia. Jadi kadang-kadang kita itu telah diberi oleh Allah Ta'ala nikmat. Nah, cuma kita kada tahu, kada tahu napa, gasan napa ini nih, kaya apa menggunakannya misalnya. Maka jar sidin mun kita kada tahu tuh, udah umpati sunnah Nabi aja. Umpati sunnah Nabi, napa? Nang baik-baiknya jaka makan tangan kanan, bahira tangan kiri, ya kalo. Nih, kita mensyukuri tangan, aku ini kada tahu tangan ini gasan apa, yo leh jar. Makan haja kah, gasan apa kah? Nah, bila kita maumpati sunnah tuh sudah syukur sudah. Jadi kita akan ditulis oleh Allah Ta'ala syukur, kita menggawi sesuai anjuran Nabi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya. Turun ke masigit, ya lah, turun ke langgar. Ini syukur sudah orangnya sudah. Biar kada usah dicari-cari hikmahnya napa, balasannya apa kira-kira. Kira-kira pahalanya napa? Kada usah dicari-cari lagi sudah. Bila kita membawa anggota badan kita ini kepada nang diridai Allah, mengikuti sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu urang tu dicatat oleh Allah syukur lawan Allah. Kenapa ya? Karena Nabi urang nang paling bersyukur. Nah, kita nih mulai bangun guring misalnya, ya lo turun pada ranjang nih misalnya. Nah, lalu kita napa babacaan Allahumma, napa baca bangun guring napa? Allahumma, hah? Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Lawas kada guring ya lah. Kada ingat ai, jaka subuh tadi ingat ai. Kada ingat, kada bacaan sakunya jarna. Jadi bacaan ai, cuma lawas kada guring, jadi kayak kita bangun guring pang ya lah. Apa tadi? Alhamdulillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Nah, bila kita bebacaan nang kayak itu tuh, itu dicatat Allah Ta'ala urang ni urang bersyukur. Lalunya masuk ke kamar mandi batis apa kiri, masuk ke WC batis kiri, kalau batis kanan, kemudiannya bebaju bebismillah macam-macam, pasang kupiah jaka pian babungkana, Sembahyang inya misalnya di rumahnya nih, itu orang tadi dianggap bersyukur lawan Allah Ta'ala. Kan itu sunnah Nabi nang kaya itu. Imbah urang sudah nang ka masigitan umpat jua ka langgar sembahyang subuh, terus napa nang digawinya misalnya, napa-napa haja nang ibadah-ibadah bila kita bawa anggota badan kita ini untuk mentaati Allah, kada dibawa maksiat, orang itu dicatat bersyukur lawan nikmat Allah. Walaupun kita kada tahu rahasianya, walaupun kita kada tahu napa keuntungannya, apa kira-kira, bawa aja beribadah, itu syukur tuh sudah orang. Dan memang itu tujuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ada kita nang ini ya tadi tuh, Bang, bangun guring, ya kalo, langsung aja membuka WA. Bismillah, baca alhamdulillah, balum lagi. Tahu haja tangah malam tuh paling afdal sembahyang tahajud. Nah, membuka mulai jam 3 sampai orang nang Ya Hayyu Ya Qayyum, barabahan aja. Mun kita tuh kadang-kadang mun ingat nang kaya ini lah, astagfirullahaladzim, dah bawa aja. Sayangnya sajam kada marasa pian. Padahal ini waktu-waktu mustajab. Jam 3, jam 4 tuh pian waktu mustajab kita berdoa, waktu mustajab kita sembahyang. Tapi nang ngaran tadi tuh nah dunia, nah ini ilmu nih, syaitan nih malupaakan kita. Mun bini tatinggal, biar ha sudah tatinggal. Tapi mun HP tatinggal bangun guring, bangun pulang mancari andak di higa kapala. Nah. Ya lah, bila sudah buncilak mata, jam 3 nih misalnya, jam 2 atau jam 4 misalnya. Buka. Ada ya, tarus WA tuh masuk tarus, saya ha. Apalagi ada grup, apalagi macam-macam berita-berita. Belum lagi buka Facebook macam-macam. Ya, sampai jam setengah 4 tuh kaya itu aja orangnya. Sayangnya tuh ya lah. Sayangnya waktu tabuang-buang. Berarti harapan bini misalnya, uma jaka betatapas ha, ulihan tatapasan. Banyaknya di atas mesin cuci betumpuk, ini lain pengalaman, ini pengalaman pian nih lah. Kalau ini ya bisa jua pang kita ya jua lah. Kadang-kadang tuh kita dibunguli waktu, dibunguli oleh HP tadi itu nah. Baju anak behamburan misalnya, kuitannya nah, berarti harapan, bantal jaka saurang ditiharapi kurang labih ini bantal aja nah dia nah. Nah, sejam nih, tuh behamburan rumah jaka disapui ha. Kena sama lagi nah habisnya filmnya. Ini kawa aja diulang kena. Kawa aja dia. Setengah 6, belum sembahyang asar leh aja. Han sakalinya, wah, kaya apa kita handak salamat ya lah. Mensyukuri nikmat Allah Ta'ala tadi itu. Berisakan barataan, anak mandi barataan sudah misalnya, laki imbah datang di masjid, tuh abahnya handak makan, makan sudah. Sudah aja. Udah aja. Akhirnya bini udah lagi memasak sudah. Makan tarus saja misalnya. Sudah aja tuh nah, siapakan silakan. Nah, ada berangkat aja lagi sudah kita misalnya. Bila kita nih manggawi nang kaya itu bujur-bujur kita nih menggunakan waktu tuh. Kadada nang sia-sianya, kadada maksiatnya. Orang itu diciptakan Allah Ta'ala orang nang bersyukur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun kita kada tahu napa rahasia gawian kita, hikmahnya tuh napa. Yang jelas ujar Nabi kita, ujar Tuhan, "La in syakartum la azidannakum." Bila ikam bersyukur, ku tambah terus nikmat-nikmat tuh kena kada bataha. Minimal amunnya kada bertambah jua, nang ada terus menerus, tetap istiqamah kaya itu. Nah, itu kelebihan orang nang bersyukur lawan Allah Ta'ala. Dan bahwasanya mereka yang mengerjakan maksiat itu telah kufur ia akan beberapa banyak daripada nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang nang berbuat maksiat, mata dilihat nang kada bagus, batis berjalan kepada nang kada baik, tangan nang kada bagus misalnya itulah. Sekalipun maksiat itu dosa kecil, itu orang ujar sidin telah mengerjakan kufur nikmat. Itu orang dicatat oleh Allah Ta'ala kufur sudah, lain kafir nang kada berislam tuh kada, ingkar lawan nikmat. Arti kufur itu tuh kada mensyukuri nikmat Allah. Nah, apalagi sudah tuha, sudah ampiham sudah, kada lagi sudah nang begantung talinga saurang nih nah, lantur jua sudah, ditambahi nang butul nang segala, butul Fanta diandaki misalnya, anu, Himapitun digantung jua di sini misalnya, baterai nasional ada jua, lanjing talinga. Munnya kakanakan masih kurang labihnya lah, masih kuat. Nang tuha-tuha umpat jua sakalinya main bedom. Kadada pang di sini di langgar nih, kadada pang kan. Di luar pada langgar ada ya sako. Nah, tapi jangannya pokoknya napa ngaran, jangan misalnya imbah sudah, bah, sambat sidin pulang aku minggu kena kada turun lagi sudah aja. Rugi kita ya. Ini ngarannya ubat, ubat nang paracetamol atau napa, ubat rundap gitu nah, supaya mati syaitan nang di hati kita tuh ya lah. Karena kaina kita menyesal, sudah menyesal. Dianggap Tuhan kufur nikmat, walaupun nang digawi itu dosa kecil. Seperti napa contohnya? Dosa kecilnya nih, seperti orang yang melihat akan perempuan ajnabiyah. Nah, ini orang nang kada bersyukur diberi mata nih, ya lah, melihat bibinian. Nah, melihat bibinian apa, orang lain. Ujar kada melihatku di rumah ha, aku ja sakalinya tadi wahini gitu, diantari orang, mun aku nah melihat banyak ai. Buka aja Instagram tuh, ya Allah, banyak banar. Nah, cuma bila kita ingat nang kaya ini nih, ingat nang bacaan nang kaya ini, tutup lagi sudah. Nya syaitan tuh pasti sudah nyaman pang melihat tuh. Pun saurang menangis melihat. Melihat pun saurang muyak ja, inya dilihat tarus. Siapa lagi lain pada inya? Baik saurang bini saurang jua nang dilihat, ya lah. Kaya, jadi kaya apa bini itulah dipikirakan. Inya laki ini biasa aja nang kaya itu. Aku di masigit haja gan di rumah. Kada kulir bulik, kada hakun lagi sudah. Ini pasti umanya pulang di rumah nih, jar. Sebab bini kita ini kada berubah-ubah inya. Kada kawa ai berubah, mun berubah jadi hantu macam-macam. Kaya apa pang lagi jar aku nih, dasar kaya ini muhaku nih, nah, nang ini pang muhaku sudah, jar. Nah, maksudnya tuh cari kaya apa supaya laki itu bulik ka rumah song-song. Cari supaya laki itu betah. Kadang-kadang di anu, kaya apa pian, Pak? Pian, Pak, mun lembur, Pak, tambah pulang duit pian nih, tanggal 300 tambahannya. Nah, kada, bulik ka rumah aja biar 300 hilang. Bini mahadang di rumah ma-WA sudah gambarnya, nah, melihat di anu, apa ngarannya tuh? Video call sudah, kada baju handap aja lagi sudah. Nah, ya Allah, bisa mandi sudah. Ini kada cium katiaknya, bilang nang 2-3 meter kaciuman. Inya aja mancium handak rabah. Apalagi laki nang di subarang. Bila bahinak, huh, ja, uma macam-macam. Tiwadak buruk ada jua. Misalnya, nya bila sudah kawin lawas tuh pian kada pelihara lagi. Jadi maksudnya tuh nampai tatap haja basikat gigi. Ini kada, bila handak bangun guring hanyar. Tambah lagi gigi saurang hirang dua buting sudah. Soalnya karak kada tabuang-buangi. Itu pang nang diimit sampai subuh ya. Kada basikat gigi lagi. Jadi laki ini baparak, mandingur, bau masam macam-macam misalnya. Jadi aku jadi ke masigit aja nah. Nyata barabah di AC sudah. Mun hakun mancari ada nang kaya itu, asa aku tanya. Nah. Tapi jangan dipadahkan orang nang kaya itu mana ya. Jangan, ini kisah aja nih lah. Nah, kisah aja tuh. Jadi napa ngarannya tuh? Supaya napa ngarannya? Supaya kita itu syukur tadi itu nah. Batambah walaupun di rumah kita, walaupun kita napa ngarannya 2, 3, 4, 5, 60 tahun macam-macam, tapi kita tetap mensyukuri napa nang ada tadi itu. Nah, jadi mana tadi bacaannya tadi? Jadi jangan sampai kita kufur nikmat. Sehingga di antara kufur nikmat itu mata melihat ke lain terus. Kenapa ya? Ya tadi karena kita sudah kada nyaman lagi nang dilihat tiap hari tadi itu tadi. Nah, jadi itu termasuk dosa jua, walaupun alasannya nang kaya apa aja tetap berdosa. Kenapa ya? Karena nang di luar itu haram, nang di dalam halal. Nabi kita tuh lah pernah, Nabi kita nih waktu duduk balalajaran, balalajaran lawan para sahabat nih, tiba-tiba ada orang Arab lewat. Orang Arab lewat nih, orang Arab lagi belum bercadar lagi, masih belum nang, ya zaman bahari anu lah, belum anu lagi Islam tuh ya bakarudung aja kan, bini Nabi tuh bercadar, tapi sebelumnya tuh belum lagi. Jadi imbah qala, ya jangan kita wahini sakalinya, wallahu alam bisawab, jar Nabi. Tutup kitab Nabi kita, tutup buku jar kita lah, langsung bulik ke kamar. Jadi sahabat nih bingung, biasanya Nabi nih bapandir ada ditanyakan kah, imbah tuntung belajar ada apa? Ini kada, imbah sudah nang waqala bapandir kisah-kisah-kisah, talihat ada orang Arab lewat binian. Wallahu alam bisawab, ya. Nah, langsung ke kamar. Jadi sahabat nih, napa yu kira-kira Nabi napa nih? Ada apa Nabi nih? Nah, jadi lalu imbah tu kada lawas kaluar Nabi. Jadi jar Nabi kita, iza, apabila kalian melihat sebagaimana yang kalian lihat, apabila kalian melihat sebagaimana yang kalian lihat, lakukan sebagaimana yang aku lakukan, jar Nabi. Paham lah? Artinya tuh ya Allah. Jadi waktu, bahkan dalam riwayat nang lain menyebutkan, itu waktu Siti Zainab, bini Nabi Siti Zainab lagi menjemur baju, ditarik Nabi kita. Sahabat melihat, Nabi menarik dah, kamaran sudah. Nah, jadi jar Nabi, bila ikam melihat apa yang aku lakukan tadi, lakukan sebagaimana yang engkau lihat lawan aku tadi itu. Nah, jadi kenapa ya? Karena nang di luar itu ada haja di dalam, sama haja barangnya jua. Nang di situ bejalan bilang pacul murnya sebelah, nah itu aja. Pun saurang kan munnya bejalan kaya itu jua. Sama haja jua. Apa kunci rumah pian dikunci barataan, andaki lampu disko, suruh bini bajoget. Sama haja jua yang lah, sama haja jua. Cuma kita tadi itu supaya menghindari nang haram tadi itu. Karena di situ haram, sini halal. Jadi jar Nabi kita, mun ikam melihat sebagaimana aku lihat, nang sebagaimana aku lihat, lakukan jua. Sama haja, bulik. Tapi kaya apa? Ya tadi, bulik ka rumah. Napa bulik-bulik jar nang bini? Yu sana jan sudah. Apa? Dilihati awak saurang belum mandi lagi, macam-macam. Hanya si bini, si laki tadi itu kada semangat bulik misalnya. Ya nang tadi, sakalinya kada semangat, ada cadangan dua sudah. Ada si mandaya. Ini ngatakan nih lah, amun bini tuh pula, mun bini nih, aku jar bini jar, aku jar sabulan gin tahan ai jar. Oh, payah aku jar, itu wajar haja inya. Inya 4 bulan, ujar Sayyidina Umar, 4 bulannya tahan. Nah, tapi mun laki basuara, aku jar laki aku 2-3 bulan kada apa-apa jua, kada apa-apa anun biniku, itu bahaya itu. Itu perlu dicurigai itu. Itu pasti ada sarang di lain itu. Ya, kalau pian, nah, alhamdulillah jar lakiku jar kada maapai aku jua lagi. Alhamdulillah sebulan kada apa-apaan ya. Sedangkan laki saurang ini gagah orangnya, orangnya masih macam-macam, itu dikontrol aja, cari CCTV ada tuh. Nah, misalnya, tapi kada barataan pang, nanti kira-kira aja pang jua nah kaya itu nah. Tuh urang bepadah, urang mun biniannya, hah? Urang bepadah. Urang itu nah. Bekisah lawan kita, makanya dikisahakan kalau ada nang sama kejadiannya kaya itu nah. Nah, jadi disyukuri napa nang ada. Maka telah kufur ia akan nikmat mata dan telah kufur ia akan nikmat cahaya matahari. Maksudnya apa? Artinya kita ini disuruh memandang nang baik-baik. Memandang matahari, memandang pohon, ya kalau memandang gunung, kada masalah itu. Memandang nang baik-baik, tanda syukur kita diberi mata tadi. Tapi kita pandangkan kepada yang haram, itu kita ngarannya adalah kufur nikmat. Bah, jar Tuhan, itu kada boleh melihat itu. Ikam kalau melihat matahari, melihat nang halal-halal aja, silahkan aja. Jadi dianggap kita itu kufur nikmat. Dan kufur ia akan segala nikmat yang tiada sempurna melihat melainkan dengan dia, seperti matanya dan matahari dan cahayanya, melainkan dengan langit. Ya tadi, artinya bila kita tuh melihat nang haram-haram tuh lah, itu kita dianggap kufur nikmat, dan seharusnya kita memandang nang boleh-boleh, matahari kah, bulan kah, pohon kah, itu baru kita dianggap bersyukur lawan Allah. Karena melihat matahari dan bulan dan keindahan alam selain daripada barang yang haram, itu orang itu adalah termasuk bersyukur. Bepajamnya pian matahari nih kada, misalnya kita telah babat ja mata nah, seharian tutup mata atau diandaki napa kah di sini misalnya, dah handak tahu disyukur, nyaman kada? Ayo handak makan nah, bahahar, mahar mahidupi kompor. Sakali mancalap pas harau tanu iwak nang panas nah itu tajapai misalnya. Nyaman malihat jua jar han. Ya semalam tu ada bacaan di Gambut. Jadi sini katarak sidin nih, kadua belah matanya. Jadi ulun guru aja bila melihat napa nasi itu putih wara ai, kada melihat biji nasi itu kada melihat. Benyaman malihat jua jar sidin. Nyaman malihat jua, larang mata nih sakalinya harganya. Amun sudah diambil Tuhan nikmat mata nih lah, ditarik, ditarik, ditarik sehingga kita kadanya melihat lagi sudah, hanyar tahu tuh. Tasipak tunggul lah, tasipak napa, gugur ka parit lah, macam-macam. Macam-macam. Nah, ya Allah, mun kita kada anu lagi. Ya, makanya bila kita mensyukuri nikmat mata, insya Allah awet haja mata kita nih. Tapi jangan jua pang bila urang nang capat bakacamata tu kada syukur gitu ja, malihat maksiat tarus ja. Tu saurang menuduh urang ngarannya. Ini bisa jadi ngaran nang panyakit ada, bisa haja terjadi nang kaya itu ya Allah. Yang penting kita nih jangan sampai kita menggunakan nikmat nang diberi Allah kepada nang dimurkai Allah. Kaina bila Tuhan sarik, sebelum waktunya diambil Tuhan sudah. Belum waktunya. Kalau urang tua 60 misalnya, kaur mata, bajalan taundur-undur, makanan bubur sudah, itu wajar aja. Tapi kalau kita nang anum nang kaya ini, nah, ada aja tuh mungkin kita dianggap Tuhan kada bersyukur kah apakah. Nah, kemudian kita habisakan. Maka telah kufur ia dengan beberapa nikmat Allah Ta'ala di bumi dan di langit, dan kias olehmu atas ini akan segala maksiat yang lainnya, karena tiada dapat mengerjakan satu maksiat melainkan dengan beberapa sebab dan beberapa nikmat yang melazimkan oleh ada semuanya akan menjadikan langit dan bumi. Artinya kita ini kadang-kadang melaksanakan maksiat itu macam-macam, tapi modalnya sebuting aja, mata nih nah. Dengan kita melihat nih lah, ini bisa kita mengerjakan beberapa maksiat. Macam-macam ai mata dilihatakan ke mana, kasar aja. Ini sebuting, ini lain pulang nih. Tunggal bijian, melihat rambutnya berdosa, melihat matanya berdosa pulang, melihat sakainya sabukuan awak dilihatnya, berapa dosa itu. Nah, misalnya tuh, jadi sabuting aja nikmat Allah bisa mengerjakan beberapa maksiat sudah. Batis, ya kalo. Nih kita nih, terserah kita aja menggunakan ke mana. Cuma bila kita gunakan kepada nang Allah sarik, berarti kita kufur nikmat ngarannya. Bawa pengajian, bawa belajaran, alhamdulillah. Imbah tuntung belajaran, tulakan ke HBI naikan. Ada nang kawan membawai, sakali kita tuntung bulikan di rumah, nah lawasnya dihadangi pengajian kawan katanya, inggih nah, ayo cepat nah, aku bayariakan ja. Wah, tulakan nah, kupiah pacul, gamis pacul dahulu, ganti yang baju biasa, jas hujan mana, jas hujan ja. Jas mana pakai? Kada aku tuntung anu, baayuh sakali-kali ja. Harau, habis pahala yang kita membaca tadi itu. Nah, itu pang godaannya. Jadi kita kalau sudah berilmu, sudah rajin duduk ini, kita harus tahu ke mana kira-kira maarahakan nikmat nang diberi Allah Ta'ala lawan awak kita nang sehat, nang kita kawa bajalan, ya. Mudah-mudahan kita dianggap oleh Allah syukur, ya lah, mensyukur nikmat. Maka ujar Tuhan, "La in syakartum la azidannakum." Bila ikam bersyukur, ku tambah-tambah terus nikmat nang kubari, ya Tuhan. Kemudian kaina insyaallah bab yang keenam menyatakan ikhlas. Nah, ikhlas ini penting jua, walaupun kita kada kawa jua pang nang ikhlas bujur-bujur tuh ya, ya pandirnya barang ya lah. Pandirnya barang ikhlas dahulu. Oh, sidin gin ja. Coba aja, jangan dicoba-coba. Ya lah, ya cuma kita paling kada tahu ilmunya lah. Tahu ilmunya kena, insyaallah kita minggu depan akan kita kisahkan, riwayatkan tentang bab menyatakan ikhlas. Nah, ini ikhlas ini termasuk amal hati jua, amal nang paling ganal dan paling dipandang oleh Allah Ta'ala. Nang dicari-cari Tuhan tuh lah, dibuka hati, dibuka, dibuka, ya Tuhan mencari ikhlasnya tuh nah. Ada kada? Biar sedikit ha, dapat am sudah. Apalagi banyak ikhlasnya makinnya, kaina insyaallah di minggu akan datang. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakat ilmu diberkahi Allah Ta'ala, barataan selamat dunia, selamat akhirat. Kemudian ini ada undangan, kita malam besok seberataan diundang. Yang ini persiapannya kayak malam Sabtu semalam ya. Jadi boleh aja sarumahan datangan gitu nah. Sarumahan datangan mahaul Kiai Haji Muhammad Zaini bin atau Guru Sekumpul malam Selasa, malam Rabu di Masjid Babur Rahmah. Jadi kepada bapak-bapak, ibu-ibu nang hadir maupun kada hadir diundang barataan, nang meisi pengajiannya, nang baca manakibnya Guru Baharan Jamil. Nah, jadi cuma sidin kada belajaran, cuma diganti lawan baca manakib. Nah, mudah-mudahan kita hadir barataan ya, niat kita apa ngarannya cinta lawan aulia Allah, niat kita menyayangi aulia-aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al mar'u ma'a man ahabba, jar Nabi, seseorang itu dikumpulkan bersama orang nang dicintainya. Mudah-mudahan kita kumpul lawan wali-wali Allah, wabil khusus dengan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amalana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna.